Балганар алындағы тынағдағы кізі Валентина Шыстанова өн орамады шутопша. Мұныңша ештішелер алдар күшеткен пазас құшатқан машиналар. Аның туралынды алжа сатқан сілік баршуылары ешеткін кізінің харана оға епті тасталшалар. Мұнда пірлі орында нже-нже аймақ шақы егізші. Әзі кізі оларының ең селегілерін шасқыдуғ отыртып басыпші. Үрінге қайсин ақша құрылғаны санға алылбейінші. Мұнда өйіні қайде олар үсіп оларлар. Бірез өтпен барза аның орнына салы мұңыздыры басқа шағы яқтың үріні отыртылшы. Сілік неме тынығдағы кізінің шүре көңінің шасқар шатқанға төй. Мұның алынды кісі тоғынғынды маң жоқ болжын көмес отыртшыңсымам. Маңынық тұсты күбарық көмес отыртшам, аградыда, агародыда отыртшам мұнды. Кейір барғанды сілік неме кізі тартылшы. Шағы яқтың занимация болшыз. Шахаяқтар шазызында орай күскетері аймақ өңнер алы жызып, салық пен тұршалар. Олар прайзы шерге одыртылғанар. Пірсі-пірсінің марығылызып, бірелері ұдыр-дедірінен жылызып, шайғы тұстың хаталбы сәлік омазын көз жеткінге түйелер. Хайзылары алалынжы үскіліп артырлар. Басқалары оқ баршуылары пықталызып, саңай басқа көрімнің шазып шалар бұа шықты. Мұндағы іпті көрімні Ибі Харинда көстергі шақсы шөлек берген Асқыз Айман өңіндірігі көрілген программа. Шақ аяқтарын айға салған кізе Анзы Уламоқ тұзында болпарған. Валентина Чистанова екінші орын алып, шылсай ақшылық сайға тұрызыдыр. Аның күстінген доғызы алдағы ұлы кішіге тұзалық болшы. Питония, татура, пазалилия үші. Цені қақытшам, цені ол разны үмінің телфейн өмісі. Күшкүді олғанар келшалар, ленек қабарығы сұрывышалар, кеспір шапсы. Түшедің бұнықтарым немеді, нема үшлепаларларының алда балалар келсе оларға үшлепіріпсі, кеслепіріпсі. Шылдан келшалар балалар, сұрапшалар. Валентина Чистанова баршолыр үрінерін талып, шасқыдың оқ, сығары мұншуға түсіқші. Аны сұлтанды, шылсай шайығды, аны шазызынды, шақ аяқтар көрімі алызып одыршы. Сілігі неме ол шүре көңінің тартынып, шұртасқа өккерсініп одыршы. Базы аны балы барқаларына артысаларға бүгінші. Тынықтағы кізі алдағы епші шоны дөк шақ аяқтарының айғызырға көктіші.